Энергон ресурстӕ нымайӕн системӕ цӕудзӕн иунымӕцон фӕрӕзы уылты. Проект сӕххӕст кӕныны фадатыл куыстадон фембӕлды дзырдтой Сергей Меняйло ӕмӕ акционерон банк Россия-йы вице-президент Иван Лапушкин. Мадзалы архайдта Сбербанчы цӕгатирыстойнаг хайады разамонӕг Амиран Левицкий дӕр. Банчы кусджытӕ радзырдтой сӕ фӕлтӕрдзинады тыххӕй энергон ресурстӕ нымайӕн къабазы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ системӕ ӕнтыстджынӕй йӕхи равдыста иннӕ регионты. Цӕрӕнуӕтты коммуналон лӕггӕдтӕ нымайынӕн ын Уӕрӕсейы ӕмбал нӕй. Йӕ фӕрцы лӕггӕдтӕн фиддонты бӕрӕггӕнӕн хъуамӕ фӕхуыздӕр уа.